Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikulan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 4 minutos makagi ang alas 7 na pagkaaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa indugabos matugang ini ang Bangon Bareta alas 7 aldaw nin Huwebes fetsa 14 kan bulan ni Enero 2021. Ako si Berta de los Martires. Asin uya inot ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Mga pobreng senior citizens sa pagining Facebook nag-warning sa City Hall na kung ang bakunali sa China dahil sila mapatulok. Sa iba pang mga headlines, pinagdepensa ni Presidente Duterte ang desisyon kan gobyerno na magbaka ng bakuna hali sa China. Naglalaom si Presidente Duterte na bakuong peligroso ang bagong variant kan COVID-19. Malakanyang piga sasadol na day magbakal kang bakuna hali sa China. Ninulitay nida maluyang klase. Nagkakapira sa mga sospek sa pagkagada ni Christine Dacera ang nag-atinder sa preliminary investigation sa sarong korte duman sa Makati. PNP Chief General Debold Sinas tinanggal sa pwesto ang hepe kan drug enforcement duman sa Zamboanga tayni napatunayan nagyuyup-yup ning shabu. Bareta sa Lado International World Health Organization nagsabi na ang Yuki variant na-detect na sa 50 nasyones. Mantang ang sarupang iba man na variant sa South Africa na-detect sa 20 nasyones. Igwa naman ng sarong variant na nagluwas sa Japan. Tungkol man sa impeachment kay Trump, nagparangirit si Trump. Dahil siya natatakot na siya makakasalbar sa impeachment. Mantang mga congressmen asin duman sa US Congress, nagiro na para man matanggal si Trump sa pagka-presidente. Sa showbiz, ang nagugurang ng si Aramina haros magkuraw sa grabing kaugmahan. Magkakigoda siya ng panibagong agum sa sayang buhay. Yan ang mga headlines sa sa karambot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, puro-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7.
Ngunyan sa detalyes kan mga bareta inot muna sa kamugtakan kan panahong padagos na nagiging makusog ang northeast monsoon o Doros Amihan na nakakapikto na sa haros mayor na lugar sa Pilipinas, bako na lang duman sa norteng Luzon. Ini makusog lang nakakabot sa Kabikulan, kung kaya ang Bicol naglilipot ng haros pareho naman duman sa parting Tarlac, Sirman, Pangasinan, mantang ang pinakamalipot manggirara iyo ang Benguet, Sirman, ang Baguio City. Ang lipot duman sa Baguio City may kukumpara na sa lipot duman sa Japan, Sirma, sa Taiwan. Maski nga ni mayo ning snow sa Baguio, alagad sobrang lipot na di pwedeng magluwas ang tao na may ni mga suon na bado o bagaman jacket o kaya sweater. Ang nangyayaring grabing lipot ngunyan, iyo ang epekto kan amihan na madurar pa sagot sa katapusan kan bulan ning Pebrero. Asin pinagtutubo na maski nga ni bulan na ni Marso, malipot pa ang panahon o bagaman sinasabing mainit ang aldaw, alagad maliputon ang Doros. Iyan mangyayari sa mga ultimong parte kan Pebrero, sirman primerong parte man kan Marso. Ang gabus man pinapag-ingat ninhuli sa grabing lipot kan panahon, alagad mayo maning raot o bagaman bagyo sa arinmana parte kan Pilipinas. Sa lado lokal, nakakapirang grupo ng senior citizen sa siyudad ng Naga na may mga club o bagaman grupo-grupo ang nagwarning sa sitio na dahil sila tudukan, dahil sila matugot na tudukan kan bakuna halis sa China, taini maluya, asin baka lalo silang madanyaran, asin lalo sila magkahilang. Sa pinaluas na statement sa Facebook na didisganar sinda sa mga naglulos na bareta ng bakuna halis sa China, 50% sa nang efektibo aron kan napatunayan da duman sa nasyon kan Brazil. Kaya nagwarning inapunan inda si Mayor Ligacion na ang ibakal sa inda bakung halis sa ibang company kundi itong Pfizer. Taan bakuna da sa Pfizer, magayon daw gun asin sikat sa interong kinaban. Bareta lokal nasa linya si Carlo Baldosa. Sa nakalihis na 24 oras, anom na sunod-sunod na matrayumpong bypass operation ang nilansar ka na PPO Camarnesur sa Laucan Provincia. Inihuli naman sa pagkipagtakan kapagkipagtabangan kan komunidad. Nangyari ni sa mga oras na alas 10 pagkaaga, sundong alas 10 matanga kan Subanggi. Sa pagkipag-ulay, kay Police Major Louis de la Peña ang parapahayag kan na PPO Camarnesur parte ini kan mas pang pinahiwas asin pinahigot na kampanya kan Philippine National Police kontra sa illegal na droga asin sa mga nag-iimbelto digdi. Ang mga taong ini, ano rin naman pinagmanuman ka mga otoridad asin patanidan na magpundo na sa pag-imbelto sa illegal na droga alagad. Inandog ka pa si para sa nakon kaya naghiro na o nag-ibo na lakdang ang Philippine National Police. Nauman pa daan na may masunod pa mga operasyon asin na mga Dracula pangaran na maraburotwa na imbulto sa illegal na droga. Dugay impormasyon sa lado lokal para sa 97.5 Okfm. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 12 minutos makagang alas 7 ni na pagkaaga ang oras sa sa karambot kang Cabral, Bicolandia Supermart. Atun manyang kang DMSQ sirman kang original na Master Square. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, magpapahuri na muna dasubot si Presidente Rodrigo Duterte na magpatudok nin bakuna laban sa coronavirus. Bagong araw kan ibang presidente na nagpapainot para ipaarog sa sayang mga konstituentes. Iba naman ang paninindugan ngunyang kang presidente, siya ang pinakahuri, bakong pinakainot. Sa sayang weekly address, sinabi ni Presidente Duterte na maiinot ng mabakunaan ang mga frontliners, araw mga doktor, mga nurses, asin mga vulnerable sector, asin kabali naman na siya sa mga ultimong tutudukan. Kung magigirungduman kang Agosto 2020, pinayag ni Presidente Duterte na andam siyang mainot na mabakunahan na gibo sa Russia kapag mag-abot na sa Pilipinas. Alaga na maabot sa Pilipinas, gibo sa China. Kaya mas maray pa na magpauri na muna siya ta makairakmandaan mga pobre dapat inuton. Saka na muna ang presidente mapauri. Alagad kung gibo sa Russia, siya mapainot, mapauri si mga pobre. Mientras tanto, affairs sa mga medical workers, kabali man sa mga priority sector sa inoculation o barakunahan, ang mga maestra, mga social workers, asin iba pa na mga empleyado kan gobyerno, kabali na mga yaw sa sektor kang agrikultura, turismo, asiman na pagkakan.
Bareta pang lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Sa mga naging matrayumpong drug by bust operation na pinagpundusir digdi sa intirong Harrison, intirong probinsya ng Camarinesor, iyo sa banwaan ning Batok, Camarinesor, na kung saan ang sarong pusikit na natulak ning droga, ang narata sa kamot kan mga autoridad. Ang Batong Municipal Police Station sa panginginot ni Police Major Andrew Alcomendas, ang acting Chief of Police, nag-conducer ning anti-illegal drug by bust operation na nagresulta sa apprehension ni Pedro Onoya Jr. y Francia alias Bax, soltero, 45 anyos, mayong trabaho as residente kan Barangay Santa Cruz, Batok, Camarinesor, na kung saan ang nasambit ng persona kabali sa inapo na sa watchlist kan mga nagbabarewas ng droga. Ang nasambit ng persona kanini ani nakuanan ning mga sarong open transparent plastic sachet na may lawg ning shabu, sarong balisong, saka ang sarong cellphone na sa iya na nasa posisyon, pati naman ang mga drug paraphernalia sa ginibong inventaryo sa lugar kan pinagibuang kan sinambit ng operasyon, yaon man ang presensya kan mga mandatory witness. Mientras tanto, ang suspitsado ang yaon ng unyan na kaditini sa patura kan PNP kan Banwaning Batok, Camarinesor. As informalmente naman na piniparar ang mga kanikong kaso sa pagsangat sa saya sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm. Ini man si Hil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abellia Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638.
Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Para doon ang salbay, plema. May halamang muti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okfm. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. 20 minutos makagyang alas 7 na pag-aga, balik sa pagbabareta sa Lado Nacional sa Bangon Bareta alas 7. Nag-aadita subot si Presidente Rodrigo Duterte na matapos makalaog na sa Pilipinas ang bagong variant kan COVID-19. Yan ang sayang pinayag. Alagi sa sayang weekly address, sinabi kang Presidente Duterte na naglalaong siyang bakuining peligroso ang bagong variant kang coronavirus na inot ng Laditex sa United Kingdom. Dagdag pa ni Presidente Duterte na importanteng maaraman kung si Isay ang mga nakasalamuha kana sabi ng bagong pasyente na na-detect ang UK variant. Ang pasyente subot na inihali sa United Arab Emirates. Inireport man ni Health Secretary Francisco Duque III na nagabot na sa Pilipinas ang pasyente na may UK variant kana Enero 7. Hali ini sa Dubai kay banan ang sayang nobya na nagluwas na negatibo man ngani sa coronavirus. Sa ibong kani pinagsayrarom lamang sa higot na quarantine asin monitoring ang partner kanasabi ng pasyente. Sa lado lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Pigpapaadala naman niya ni Mayor Boy Franco ang produkto kan nyug na kung pwede convertir na sana sa virgin coconut oil. Tanganing kung totoo man na ini talagang nakakabulong sa COVID-19, pwedeng gamito na gayo kan Banwaanin Pamplona. Pikirkwenta ni Mayor Boy Franco ang gagastuson kung mapurchas ni na bulong sa COVID ang Pamplona. Ang gagastuson ng munisipyo, 3 bilyon. Dahil gayo bensido si Boy Franco na kakayanon kan Pamplona ang magbakal ni na pambulong sa COVID na mahalo na maray. Nasa kalkulasyon niya mga 4 mil ang sarong padis kan pantudok sa kada persona. For medyo kan bagay ni pigpapaadala na ni Mayor Boy Franco ang sinambit ng produkto anyog sa Pamplona kaya igwan mga upland areas na nakul anyog arugan kalawat ang tampadong sagod ang biton asin iba pan barangay na manyog asin nakul ang mga puon ninyog na piding ilanahon o bagaman gupaon na ganing gibuhon ning virgin coconut oil. Ang virgin coconut oil kaya pig certificate kan Department of Health na talaga na aprobado asin daw nga ni dai accurate alaga nakatabang-tabang tangan hindi kakaputan kana sinambit ang hilang na COVID-19 or medyo man kan bagay na ni tingon ki Franco ang mga taga upland kan Pamplona dapat magaramit na kan virgin oil magkurud-kud na asin man gibuhon na ning virgin coconut oil tanganing yun ang usaron tanganing dai kaputan kan COVID-19 mantang mayo pang budget ang munisipyo para sinambitan pambakal ning bulong sa COVID. Yan ang report ako, Sir Marfil. Gusto ko, okay ka. Namantiner kan Makati City sa ikatulong sunod na taon ang pagiging richest local government unit sa enterong nasyon. May total asset subot ang siyudad na mabot sa 233.78 billion pesos kan 2019. Base mas sa record kang Commission on Audit, nagluluwas na naglago o naglakbang ang asset kan Makati ning 2.95 billion pesos sa nasabi ng taon magpun sa dating 230.833 billion kan 2018. Nagsusulsuluman ang siyudad sa record na lagpas sa 200 billion pesos ang assets. Panginot na pinagigikanan kang paglangkaw kanian magyo na tax collection po sa
17.81 bilyon kan 2018, pasini sa 18.43 bilyon kan 2019. Nakatipon ang lokal na gobyerno ng 31.362 million revenue magpumpa sa local clearances. Okfm. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. 28 minutos makagyang alas 7 nin pagkaaga ultimong mga bareta sa Bangon Bareta alas 7 sa lado international.
Nagpuna ang debate naman sa US Congress para mas sa 45th Amendment o ang pag-impeach sa sarong presidente kan Pilipinas. Mantang inipali unaman nga ni sa pwesto, haros 7 aldaw na lang matagmang na sa pwesto, alagad ang mga Democrats nagmamadali na palayason si Trump sa pwesto. Ang rason tanganing di makaresibi ning pensyon sa pagka-presidente. May mga Republican subot na makarampi na sa Democrats asin lalabdudulagan na si Trump asin maiba na sila sa pag-ipit asin mampagtanggal kay Trump tanagibo inining kasalan sa pagining pagsunsun sa mga protesters na sakyadaon ang US Congress na apat ang binawian nin buhay. Naglakop na da sa 50 mga lugar sa interong kinaban ang bagong klase ng coronavirus na inot nang nadiskubre sa United Kingdom. Sigon sa World Health Organization, ang sarupang strain kang COVID-19 na sinasabing naggikan man sa South Africa na i-record man sa 20 mga nasyones. Si tintang nasyones nagabos, anigwa. After digdi binabantayan man kang UN body ang subot ikatulong bagong coronavirus variant na nadiskubre man da sa Japan. Ang SARS-CoV-2, iyo ang virus na nagdadala ng COVID-19 disease. Gikan man sa inot na na-report kang WHO kang Disyembre 14, ang British Identified Variant na VOC 2021-201 na i-record na sa 50 nasyones asin man teritoryo asin mga lugar. Ang payag na inikan ng WHO kasunlumang kang pagka-detect ning sa Pilipinas ng bagong COVID-19 variant na nahiling sa UK sa pagigang Pilipinong nagali sa United Arab Emirates. Mantang ang South African Identified Variant inapon na 51Y-V2 na inot man na report kan Disyembre 18 asin yaon na sa 20 nasyones. Baretang showbiz, haros magkurahaw sa grabing kaugmaan ang medyo nagugurang ng dating sexy actress na si Ara Mina kan mag-propose ning kasal ang sarong gwapong negosyante politikong boyfriend kini. Daydaan si Ara Mina makatubod na papakasalan siya ni Dave Almarines, dating local official kan Laguna asin sarong negosyante. Sa edad na 41, sinabi ni Ara Mina na daog niyan ibang mga daraga na hubin pa nasasakitan maganap ning boyfriend o bagaman agumon samantalang siya 41 na, makaka one time pa da, makaka-jackpot pa. Kaya grabe ang kaugmahan niya ni Ara Mina. Naros pa sa natulala sa pagturog sa kaisip na siya ikakasal sa sarong lalaki. Sa baritang kantong Putikon, sa tiripon na kasubang malipot-lipot sa kantong Putikon, pinag-urlayan iyo ang malipot na panahon sa Kabikulan, darakan amihan. Igwang nagpapaliwanag na maabot na sa ang panahon na mabot ang panahon na may yelo naman sa Pilipinas, arog kan Japan, asin man Russia, asin Amerika. Igwa man nagsabi na analipot darakan na duro sali sa Siberia, base man sa istorya dakan mga ninuno kan panahon. Alagad sa pagtapos dakan urulay na pagkauyunan sa kantong Putikon, nagibon kalamidad ang lipot na namamatian ngunyan sa mga pobreng upper barangay. Dapat na ang sityon magpaluas ng pundong pambakaling sweater asin man tamong para man sa mga nalilipot na mga pobre sa upper barangay, ninhuli man tan sa ilang mga harong maninipis asin pinaglalaog ng lipot, lalong-lalo na sa oras ni na magahon. Iyan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7, nakaibana sa lado lokal sina Carlo Baldosa, Ernie Marfil, asin man si Hil de la Cruz. Iniyan sa inlong para barita, Bert de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon OKFM. Bangon Bareta alas 7.